Wel, fi am edrych gyda chi ar emyn gan dyn o'r enw Morgan Rhys. Nawr, Morgan Rhys yn un o'r cnwd rhyfeddol yna o'i mynwyr y gododd yng ngogledd Sir Gyfyrddin yng Nghysgod Williams Pontycelyn yn, yng nghanol y ddeunawfed ganrif yn yr ardal yn fras o gwmpas tre Llanddyfri. Ac yr oedd Morgan Rhys yn gyfaill agos i Williams Pontycelyn. Nawr, ath ei waith yn boblogaidd iawn gan gynulleidfaoedd. A falle'r pennill enwoca ganddo fe i gyd yw'r un sydd wedi dyma geidwad i'r golledig, meddyg i'r gwiwedig rai a diwedd y pennill yna. Diolch iddo fyth am gofio'r llwch y llawr. Wedi mynd yn boblogaidd iawn fel rywbeth o gitga adeg diwygiad 1904. Mae'r emyn yna, llinell gyntaf yr emyn yna yw dewch holl Hiliogaeth Adda i glodfori'n ceidwad mawr. A'r emyn fi eisiau edrych arno fe gyda chi nawr, mae'n dechrau yn debyg iawn mewn gwirionedd, Hiliogaeth Adda dewch i foli Iesu mawr. Ac mae'r emyn, fel mae'r brawddeg agoriadol yn awgrymu, yn wahoddiad i ni gyd, i bawb o blant adda fel petai o hil adda, i ddod i foli Iesu mawr. Mae adda yn rhywun sydd yn cael tipyn o sylw yn emynau Morgan Rhys mewn gwirionedd. A'r adda cyntaf, yn adda, wrth gwrs, mae'r ddynoliaeth yn cwympo i bechod, ac yn cael ei gwahardd rhag gardd Eden. Ond wedyn ni, mae Morgan Rhys hefyd yn hoff o sôn am adda'r ail, sef Crist, sydd yn agor y drws o'r newydd i ni, fel petai yn agor y ffordd o'r newydd i ni ddod at Dduw. Ac mae'r gair drws yn bwysig iawn yn yr emyn yma. Hiliogaeth adda dewch i foli Iesu mawr, mae drws y bywyd heb ei geied hyd yn awr. Tregaredd rad i ddynol rhyw sy'n cael ei chynnig gan Dduw. Nawr, mae'r gair drws yna, fe ddylen atgoffa ni mewn gwirionedd o adran o lyfr y datguddiad. Yn y llythyrau mae Crist yn anfon at yr eglwysi. Yn y drydydd bennod o ddatguddiad, mae'r llythyr yna at yr eglwys yn Philadelphia yn sôn, mae Crist yn dweud fyna bod wedi rhoi drws agored wrth flaen di na fedr neb i gau. Ac yna, yn y llythyr nesaf, y llythyr at Laodicea, mae'n sôn amdano hunan yn sefyll wrth y drws ac yn curo, ac os oes neb yn fodlon agor iddo fe, bod e'n dod mewn i sopera gyda fe, i gymdeithasu gyda y person yna. A mae hynny, siŵr o fod, yn atgoffa rai ohono ni o lun enwog gan dyn o'r enw Holman Hunt. Dynwyd y llun a ganddo fe tua 1850. A mae'n dangos Crist yn curo wrth drws a yn dala lantern, yn dala lamp yn ei law. A hynny, wrth gwrs, yn atgoffa ni o Crist yn dweud mae fe yw goleini'r byd. Nawr, mae'n dweud hynny yn Efengyl Ioan pennod 8. Ond hefyd, yn pennod 10, mae Crist fyna yn sôn amdano fe hunan fel y drws. Fe yw drws y defed. Ac yn wir, mae'n dweud hefyd, mae fe yw'r bugel da yn yr un bennod. Ac mae hynny gyd yn dangos i ni pwysleisio'r ffordd y mae Crist wrth fod yn drws i'r gorlan, fe betai, fe yw'r ffordd i mewn i ddiogelwch y gorlan i'r defed. Ond fel bugel hefyd, mae fe yn ei harwen nhw mewn a mas trwy drws ac yn ei arwen nhw i borfeydd gwelltog. Felly mae Crist yna'n cael ei ddylunio fel rhywun sydd yn rhoi diogelwch a dedwyddwch a digonedd i'w bobl. Ac felly mae'r gair drws yna yn gyfoethog iawn i ystyr yn yr emyn yma. Y gair arall yn y pennill cyntaf yna sydd yn rhedeg mewn gwirionedd trwy'r emyn, trwy bob pennill o'r 4 pennill i ni'n mynd i edrych arnyn nhw, yw trigaredd. Nawr, mae'r gair trigaredd yn air pwysig iawn, wrth gwrs, trwy'r Beibl i gyd. Ac mae'n dangos yn y pennill cyntaf yna, mae'n pwysleisio trigaredd rad i ddynol rhyw sy'n cael ei chynnig gan Dduw. Hynny yw, mae'r trigaredd yma sy'n dod oddi wrth Dduw tuag ato ni fel pechaduriad. Dwi ddim yn dod oherwydd unrhyw haeddiant yno ni. Dim byd i ni'n gallu prynu
yn hunan, neu gweithio tuag ato fe'n hunan. Mae'n rhywbeth i ni'n gorfod derbyn trwy ras Duw. A dyna'r pwyslais felly yn y pennill cyntaf yma, ar i bobl ddod i foli Iesu mawr, i agor y drws yma fe betai iddo fe, ac i gerdded trwy'r drws i'r bywyd newydd sydd yn Christ. Ac wedyn mae'r penillion nesaf, mae pob un o'n nhw'n dechrau gyda'r gair dewch. Dewch bechaduriad mawr, ffieiddia sy'n y byd, trigaredd, y gair neto, trigaredd sydd gan Dduw i chi ar oed i gyhyd, bod chi ddim yn mynd ato fe. Mae hynny eto yn mynd redig trwy'r emyn, mae'r syniad mawr Grist mor amaneddgar tuag ato ni, a Duw mor amaneddgar tuag ato ni. Ni chofia ef eich ffiedd fai, gall gwaed y groes i lwyr ddileu. A mae'r ddelwedd yna o lwyr ddileu yn ddelwedd o fyd masnach mewn gwirionedd, o fyd cadw dyledion mewn llyfr. Ac wedyn pan oedd y dyledion yn cael eu talu, fydda rhywun yn tynnu llinell drwyddyn nhw, i dileu nhw fel petai. Ac wrth gwrs, mae'r ni chofia ef eich ffiedd fai yn atgoffa ni o'r sôn yn Hebriaid 8:12 am Dduw yn tregarog wrthyn ni ac ddim yn cofio yn beie ni. A'r proffwydi wrth gwrs yn sôn hefyd am Grist a Duw yn taflu ein beie y tu ôl i'w gefnau, neu'n taflu nhw i eigion y môr allan o'r golwg i ddyfnder y môr. Mae rhywun yn gofyn, wrth gwrs, pwy yw'r pechaduriad mawr sydd yn y pennill yna. Wel, mae'r cyfeiriad sylfaenol fyna, wrth gwrs, at y rhai sydd ddim wedi troi at Dduw. Ond y gwir amdani yw, mae'r gair pechaduriad yna yn cynnwys pawb, y rhai sydd heb ddod i ffydd a rai sydd wedi dod i ffydd, oherwydd dyna ydyn ni wrth natur. Yn wir, mae Morgan Rhys ei hun mewn emyn arall yn sôn amdano ei hun fel pechadur ffôl ffiaidd. I chi meddwl am yr apostol Paul yn dweud amdano ei hunan, mae fe oedd y pechadur penna un. A dyna'n cyffes ni gyd fel Cristnogion, ydyn ni wrth natur. Mae fi'r pechadur penna fel yr wyf, meddai mynydd arall, yn troi at Galfaria. Dyna'n wir amdano ni gyd, dyna'n heiddiant ni gyd, yw cael bod dan farn a chyndemnu a Duw. I ni gyd yn gwybod, bod ni falle'n ymddwyn yn foesol yn y rhannol, bod yna bechode'n ddwfn yn ein calonau ni, bechode'r galon neu bechode'r meddwl fel yr oedd yr hen Fethodistiaid yn cyfeirio atyn nhw. Ond dim ond ni a Duw sy'n gwybod amdani nhw mewn gwirionedd. Ond mae croeso hyd yn oed i'r pechadur mwyaf, sef pob un ohono ni, i ddod at Dduw. Ac yna mae'r pennill nesaf yn sôn am hen wrthgwylwyr trist. A mae yna bobl, wrth gwrs, sydd wedi gwneud proffes yn y gorffennol ac wedi cilio nôl. Ac yn wir, i ni gyd i ryw raddau yn ymprofiad yn gallu wrthgilio yndyn ni. Ond mae croeso i ni pa mor bell bynnag yw'r gwrthgiliad yna i ddod at Grist. Dewch hen wrthgilwyr trist at Iesu Grist yn ôl. Mae freichiau nawr ar led fe'ch derbyn yn ei gôl. Mae Duw yn rhoddi eto'n hael drigaredd i droseddwyr gwair. Ac eto dyna'r pwyslais trwy'r emyn yma, y syniad yma bod Duw yn fwy na pharod i'n croesawu ni. Mae freichiau nawr ar led ac yn derbyn i'w gôl, i'w fynwes. Mae'n fodlon i'n cyfleidio ni, gweitha'n holl grwyddiadau ni, gweitha'n holl bechodau a'n ffeleddau ni. Ac yna mae'r pennill ola yna wedyn, yn galw pawb, mae wedi sôn am pechaduriad mawr, mae wedi sôn am wrthgilwyr, nawr mae'n dweud, dewch hen ac ieuanc dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd, mae'n hen bryd i ddod ato fe. Ni wedi bod yn oedi cyhyd fydda fe mewn pennill blaenorol yn dweud. Rhyfedd y mynedd Duw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau. Mae drws trigaredd heb i gau. Chi'n gweld y drws a trigaredd yn dod at ei gilydd yn y llinell ola yna. Mae drws trigaredd heb i gau. Ond mae'r pennill ola yna hefyd yn rhoi rhybydd i ni, ynddo fe? Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau. Odi, mae drws trigaredd heb i gau. Mae Duw wrth i fodd yn ein croesawu ni. Mae e'n amyneddgar iawn tuag ato ni, ond, a mae yna ond fawr yna, mae'n y ddydd pan fydd drws trigaredd yn cau. A dyna'r rhybydd, wrth gwrs, i ni gyd yng nghanol y gwahodd cynnes bod rhaid i ni
ymateb i Dduw mewn ffydd ac edifeirwch cyn i bod yn rhy hwyr.